Nos a cuminsa cu nos tournament di The Caribbean Poker Series. Esaki ta e prome cu nos a bin cu nele despues cu nos tawata tin nele 3 aña hunto cu WSOP. Y door cu el a bay asina bon durante e 3 añanan, nos a dicidi di saca nos mesun brand y cu a bin cu e nomber di The Caribbean Poker Series. Esaki a cuminsa awe, dia 21 di september, cual nos tambe tin 11 dia, cu tambe tin diferente tournament. Pa tur locual ta e reglanan, bo por bay riba nos website, esakinan nos tin tur structures nan, cada wega tin nan reglanan, dus si bo por bay riba nos website, bo haya tur informacion. Tin diferente celebrities esakinan lo ta yegando otro siman pa e weganan mas grandi. Y si nos localnan kier participa den nos promocion, pasa libremente cerca nos akinan cu bo ID valido. Bo ta bay in, bo ta haya bo badge y esaki bo por participa den tur nos tournament cu nos tin pa 10 dia largo. Nos ta invita un tur pa bin try your luck aki na den nos ballroom na Hilton Resort y bin pa tin e chance pa gana 150 mil dollar cash.